Iyaloo, natu popife eongalo keenhele neenhele nokeembinga neembinga oko tu li. Efimbo eli natango ohatu twikile nokweeta omahongo nomaudifo pamukalo ngaashi oo hatu dulu oku mu fikifila. Inandi hala no ndi ka mane po efimbo, ndi inekela omwa tala eshi twa ninga oivike ya dja ko yomaudifo aa twa likodinga. Twa likodinga twa tumu ko-YouTube, website nosho yo keengudu odo di li mbali domaongalo do-WhatsApp groups. Nena ohatu ka eta eudifo tali ka dja mEpisalomo 115, tali ka dja mEpisalomo 115, olo handi ka ninga eke leshelo, ndee handi ilikana, fye hatu i komesho neudifo letu. Otadi lesha ngaha, Omwene fye hafye u longela efimano, fye hafye, ndelenee edina loye mwene, molwouwanghenda nomolwoudiinini woye. Ovapaani otave uya okutya ngahelipi, Kalunga kavo oku li peni hano? Kalunga ketu omeulu ngaho e li, ashishe eshi a hala ote shi longo nee. Oikalunga yavo oyo oisiliveli noingoldo, oitotwa yomake ovanhu. Omakanya oi na, yo ihai popi, nomesho oi a kwete, yo ihai mono ko. Oi na omatwi, ndele ihai udu ko. Oi kwete omayulu, ihai fimbula, omaoko ayo ihaa kwatifa sha, omaulu ayo ihaa katukifa, mominino dayo ihamu di ondaka. Ovatoti vayo otave uya okufaafana nayo, keshe tuu omulineekeli wayo. Israel ove, lineekela Omwene, Oye ekwafo loye noshikelelifo shoye. Ovaneumbo laAron nye, lineekeleni Omwene, Oye ekwafo leni noshikelelifo sheni. Ava hamu tila Omwene, lineekeleni Omwene, Oye ekwafo leni noshikelelifo sheni. Omwene okwe shi tu dimbulukila, ote uya oku tu punika, ota punike eumbo laIsrael, ota punike eumbo laAron, ote uya a punike ava hava tila Omwene, ovaxupi novale. Omwene ne mu hapupalife, nye amushe novana veni, nye ovanangekwa noupuna kOmwene, ou a shita eulu nedu. Eulu olOmwene, ndele edu okwe li pa ovana vovanhu. Ovafi naaveshe hava i melimweneneno. Ihava tange Omwene, ndelenee fye otwa hala okutanga Omwene okudja apa fiyo alushe. Ya, o, eleshelo letu omo twa lesha manga inandi ilikana, otali tu pe Ole tu twa oshipala noshi, le tu eta oshipala noshipala no, nomutima womunhu woshili waKalunga. Nande osho hasho oshikalimo shetu, oshikalimo shetu osheshi kutya efimano olaKalunga meshito laye alishe. Hano hatu dimbulukifwa kutya nomefimbo eli, ngaashi komafimbo aeshe, mwa kwatelwa nefimbo eli tu li mulo, efimano olaKalunga. Otu na okupa Kalunga efimano, otu na okukondjela efimano laKalunga nokufimaneka noku mu fimanekifa momafimbo aeshe, shaashi efimano olaKalunga. Ongoshidjemo, omupisalomo apa, ile ematumbulo episalomo eli onga oteksti yetu, otai tu eta notai tu ulikile omutima woshili womunhu waKalunga, kutya netumbulo limwe alike oleli kutya, eshi hatu longo apa osheshi kutya ovanhu vaKalunga, Ava ovanhu vaKalunga voshili. Ngeenge hatu popi ovanhu vaKalunga, dimbuluka, itatu popi ashike ovanhu vaKalunga meshito, ohatu popi ovanhu vaKalunga paitavelo, ovanhu vaKalunga va xupifwa kuKalunga, vo ova yapulwa kuKalunga, ndee ova itavela Kalunga nove, nove shii ouwa waKalunga kavo. Alushe ove li ngaha kutya oconcern yavo, Alushe apa ve li, efimano laKalunga kavo. Kutya nee otave lihange meenghalo di li ngeipi nomoudjuu e fike peni, these people, ano ovanhu ava eshi va hala unene oKalunga, okufimaneka. Nokufimanekifa Kalunga kavo. Va hala efimano laKalunga kavo li kale li wetike apeshe nomunyuni aushe. Ongoshidjemo, otu va wete eshi taa popi taa ti ngaashi momatumbulo omo ta ti, Omwene fye hafye u longele efimano, fye hafye, ndele edina loye mwene, molwouwanghenda woye nomolwoudiinini woye. Yo, pwilikina ovelise ombali. Ovapaani otave uya okutya ngahelipi? Kalunga kavo oku li peni hano? Nda hala ndi ku fiye ko opo manga tu li metwalemo kutya eshi nopefimbo eli Aakriste inatu dimbwa oshinima eshi kutya fye ovanhu twa ifanenwa notwa xupifilwa notu lile po efimano laKalunga. Ilongifa oshitya osho, tu lile po efimano laKalunga, shaashi apeshe apa tu li, naashishe eshi tu li, naashishe eshi tu na, Ashishe osho otu shi nile otu li apa tu li, shaashi Kalunga oye e tu tula po. Ne, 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 nepulo otali ti nee, omolwashike tu li lopo? Noitya nomatumbulo, natu ilikane, fye tu ka alukile keudifo letu. Kalunga ketu, ohatu ku pandula. Ngaashi tu li nee momatumbulo Omupisalomi oo ta ti, Fye hafye u longela efimano, hafye, ndele edina loye Omwene, molwouwanghenda woye nomolwoudiinini woye. Tashi ti hano Kalunga ketu, ngeenge oto tu xupifa, ngeenge oto tu amene, eshi to tu diinine, eshi to tu dimine po omatimba, eshi to tu pe omwenyo waalushe, eshi we tu pa omaudaneko aeshe aa tu kale twa teelela efiku olo Jesus Kristus to aluka, wa ongela ongeleka yoye, yo i ka ngudumane pwoove. Ashishe eshi to tu ningile, Kalunga ketu, nande tashi tu dilile omuwa, hafye tu longele efimano, efimano oloye. Twala nongula yOmwene Omunamapangelo aeshe, Eendjovo doye di longe efimano, di longe molwefimano loye momitima detu, momadiladilo etu nomeendunge detu. Twe ku pandula eshi wa kala pamwe nafye momukokomoko woufiku aushe, eshi we tu amena, ndee to tu nangele ndee to tu diinine. Twe ku pandula eshi noho we tu humbata nomefimbo eli longhalo ya djuupala yoshilongo ashishe. Eameno loye kombada yoshiwana shaNamibia otu li wete, ndee Kalunga ketu, katu na oitya nomatumbulo oku ku pandula, oku ku hambelela, shaashi Omwene umuwa unene noumudiinini unene kombada yoshiwana ashishe. Noku tu ku shi ilo tuhe ku shi, tu ku udite ko ilo tuhe ku udite ko, Omwene ohole yoye yoku tu hola oya yela nawa poshitaafula momesho etu. Nangeka noupuna eleshelo leendjovo doye, nangeka noupuna omupwilikini keembinga neembinga, Ove u vaeke eudifo eli, medina lOmwene nolOmukulili wetu, Jesus Kristus. Amen. Eshi nee twa ulikilwa hano kokutya otwe omushangwa ou wetu eta oshipala noshipala, tau tu ulikile kutya omutima wovanhu vaKalunga ou li ngeipi. Hatu ti ovanhu vaKalunga ovalumenhu novakainhu ovo alushe apa ve li, oshisho shavo shinene, oshisho shomadiladilo nomitima davo oshi na sha unene nefimano laKalunga. Ova hala Kalunga a fimana, Ye okwa fimana tuu shili, ndele ova hala oku mu fimaneka nova hala oku mu fimanekifa apeshe apa ve li. That's why wete omupisalomi nomefimbo eli ota lombwele Kalunga ta ti, Omwene, fye hafye u longela efimano, ndele hafye, ndelenee edina loye, Mwene, molwouwanghenda woye nomolwoudiinini woye, kutya efimano olaKalunga. Noshikalimo shetu oshosho kutya Ohatu dimbulukifwa kutya efimano olaKalunga meshito laye alishe, momafimbo aeshe nopefimbo eli. Efimano laKalunga tu li wete nee monhele yotete molwa eshi Kalunga e li. Niitya imwe a fimana molwaau oye e li, nomolwaashi ye e li, nomolwaashi ye ta ningi. A fimana eshi oye Kalunga, nande fye ovanhu, oye Omuxupifi, fye ovaxupifwa, oye Omwene, fye ovapiya, oye Munene, fye otu vashona. Tu shi wete hano efimano laye molwaashi hatu popya hatu ti okwa fimana. Efimano olaKalunga molwa ouwa waKalunga, molwa ouwa waye. Ouwa oo Kalunga alushe te tu ningile note tu pe. Ouwa oo Kalunga ote u tu ningile molwefimano laye. That's why omupisalome apa ota ti, Omwene, fye hatu longele efimano, fye hafye, ndelenee edina loye mwene, molwouwanghenda nomolwoudiinini woye. Efimano Kalunga, eshi to tu xupifa, eshi Kalunga to tu amene, eshi Kalunga to tu diinine, eshi Kalunga to tu yapula, eshi Kalunga to tu dimine po omatimba, eshi Kalunga we tu ninga ovakwaneongalo, we tu ninga ombinga yolutu loye Omwene Jesus Kristus, we tu ninga tu kale ovana voye, we tu adoptinga hano, ashishe eshi Omwene, fye hafye to longele efimano, ndee edina loye mwene. Hano ohatu dimbulukifwa kutya efimano olaKalunga, molwouwa waKalunga. Ngeenge hatu popi ouwa waKalunga, ohatu popi nee ndishi ohole yaye oyo inene, inai likolelela kusha. Ohole yaKalunga ye limangulukila, e tu hole nofimbo olo twa li ovatondi vaye. Ngaashi Johannes ta ti, Ofye tu mu hole, shaashi oye a kala e tu hole tete. Momonelo imwe ondjovo omOvaroma ekatili etitano ovelise onihetatu hatu lombwelwa Kalunga okwe tu hololela ohole yaye yoku tu hola apa i fike, shaashi fimbo twa li natango ovalunde, Jesus okwe tu fila, ile okwa yandja Omona waye e tu file ye tu kulile, hano e tu hole nefimbo olo twa li ovatondi vaye. Ohole hano oyo inene hatu i ifana unconditional love, inai ikolelela kusha. Ihe na sha naapa manga fye twa dja, ihe na sha naashi fye hatu dulu okuningila Kalunga, nilwa eshi hatu mu pe. Kai na eshi tai pula kufye, inai teelela sha kufye opo i tu ningile omauwa tete. Maala oye tu ningila omauwa, naai inaatu i longela, naashi hatu ningi, hatu ningi ashishe eshi hatu ningile Kalunga, kutya nee oku mu hambelela, kutya nee oku mu fimaneka, kutya nee okudulika kuye, omolwaasho ye a kala e tu hole tete. Ohatu nyamukula kohole yaye. Ohole yaye oyo inene ihe na ongaba, ano ihe na apa, ihe na oku ye likolelela, ano ohole ye limangulukila noye lifikamena, oyo hatu ti Omuingilisa oha ti it is an unfailing love. Ove ngeenge owa shikula, ndee to shikula mondjokonona, Yovaitaveli aveshe, oto mono kutya ohole yaKalunga ei oyo ike ya kala tai wilike olweendo. Kutya nee owa kufa Abraham ndee to tala ondjokonona yaye, ohole yaKalunga oyo ike ya kala tai wilike olweendo. MuIsak ohole yaKalunga ya kala tai wilike olweendo. MuNoa ohole yaKalunga ya kala tai wilike olweendo. MuJakob okwangu ne ohole ike yaKalunga ya kala tai wilike olweendo. Otu mu shi nale nawa. Mala ndee nomuDavid ohole yaKalunga ya kala tai wilike olweendo. Onda hala ndi ku lombwele, naashi ike naapa ike opo u li nena, eshi u li eshi ove u li nena, u li oo ove u li nena, ohole yaKalunga oyo ike tai wilike olweendo. Shaashi nomoshikunino ohole yaKalunga oye ke ya dja mo tai wilike olweendo. Oya, ohole yaKalunga oya eta, oya, oya pitika efilonghenda laKalunga li longe okuningila Adam oikutu yoipa yoinamwenyo. Nande ine lilongela okudjala. Ndee ine lilongela okudja mo e na omwenyo. Okwe lilongela efyo. Maala okwa dja mo e na omwenyo. Ta ka kala nokuli nomwenyo eedula 930. Apeshe opo ohole yaKalunga tai wilike olweendo. Ndele itatu ngeenge hatu popi ouwa waKalunga, itatu popi ashike ohole yaye, ohatu popi efilonghenda laye olo linene lihe shi okuyelekwa, ngaashi tali hepaululwa nawa membo lOvaefeso kutya omolwefilonghenda laye linene, nande ofye ava kwali twe lilongela efyo, okwe tu pa omwenyo. Ndele itatu popi ashike efilonghenda laye olo linene, Olo le, la, efilonghenda olo la holoka, lo ole etela ovanhu aveshe exupifo. Ove dimbuluka kutya ngeenge ohatu popi efilonghenda, ohatu popi okukala, okupewa, okukala ino pewa owii, ou we lilongela, ndee to pewa ouwa ino u lilongela. Efilonghenda tali longo pava keembinga adishe. Tali, tali kali, to kala ino pewa owii oo ove we ilongela, ndee to pewa ouwa ove ino u ilongela, opo nee hatu popi efilonghenda laKalunga mOmwene Jesus Kristus apo. Kalunga efilonghenda laye li holola ngaa kutya fye ava twe lilongela efyo, inatu li lilo, inatu lilongela omwenyo. Jesus, Kalunga okwe tu udanekela omwenyo muJesus. Ndee ta kufa po efyo olo fye kwali twa tokolelwa. Ndee inatu li tokolelwa ashike, ofye naave twe li lilongela. Ndee hatu weda ko oshinima shimwe, shi li ngoo movelise oyo tai ti, Omolwouwanghenda woye, woo oshitya shouwanghenda apa otashi ti molwohole yoye nomolwoudiinini woye. Ka ngeenge hatu popi ouwa waKalunga, ohatu popi oudiinini waKalunga. Niitya imwe, ohatu dulu okulihanga momashongo, momafininiko nomomaudjuu, maala ouwa waKalunga, ouwa waKalunga owe tu humbata. Ouwa waKalunga ou li pamwe nafye. Ohole yaye itai dopa. Efilonghenda laye ole tu ama, ndele noudiinini waye owe tu papata. Owe tu papata. Ongoshidjemo, ohatu dulu okukala tu neteelelo momafimbo aeshe nomeenghalo adishe. Onda hala ndi ku kwashilipalekele, katu na oupyakadi wokolona, katu na oupyakadi wokolona ile oupyakadi woluhepo ile oupyakadi wondjala. Omaupyakadi omahapu aa taa piti novanhu moshiwana, taa piti naave pauhandimwe apa u li. Maala onda hala u didilike oshinima eshi. Ino kala ino didilika ouwa waKalunga monghalamwenyo yoye. Omashongo aeshe nomafininiko aeshe aave to piti nao, ino kala ino didilika ouwa waKalunga monghalamwenyo yoye. Ohatu ti oshili kutya ohole yaye kai na Kai na ngaba, nosho yo efilonghenda laye kali shi okuyelekwa. Ouwanghenda waye itau xulu po, shaashi kutya omomafimbo omomashongo e fike peni, Kalunga oku li pamwe nafye. Ohatu lombwelwa kutya oha yandje efilonghenda linene ngeenge omaudjuu taa djuupala, ye oha yandje ombili ngeenge omauyahame taa hapupala, ota hapupaleke ombili ngeenge Omaungone etu taa twima kuyo ota hapupalifa eenghono, shaashi ouwanghenda waye kau na exuulilo. Opo hatu di po, maala ino dimbwa oshinima eshi, molwouwa waKalunga kovanhu vaye, efimano laKalunga. Molwouwa waKalunga kovanhu vaye, molwohole yaye, molwefilonghenda laye, molwoudiinini waye, ashishe osho Kalunga te tu ningile omolwa o efimano laye. So inatu dimbwa oshinima shefimano laKalunga. Shikwao osheshi kutya Kalunga una pewa efimano, efimano olaye itali uya komunhu, shaashi Kalunga omunene. Ngeenge hatu popi ounene waKalunga, Unene waKalunga tu wete nee movelise oyo 23 taku ti, Ovapaani otave uya okutya ngahelipi, Kalunga kavo oku li peni hano? Kalunga ketu omeulu ngaho e li, ashishe eshi a hala ote shi longo nee. Nomomafimbo omashongo, momafimbo omaudjuu noomafininiko, Hatu li, to lihange to piti, hatu piti muo, ovanhu vaKalunga tava pitile muo, natu dimbuluke oshili ei kutya otu na Kalunga munene. Ndee nomefimbo olo ovapaani ota dulu, otava dulu okuuya okupopya ndee tava ti Kalunga kavo oku li peni hano paife? Maala otu na enyamukulo. Ovanhu vaKalunga ove na enyamukulo. Tava ti nopefimbo olo Kalunga ketu ta monika a fa a mwena. Nopefimbo olo Kalunga ketu ta monika a fa e tu efa, nopefimbo olo Kalunga ketu anu ta monika a fa a findika. Ndishi oto dimbuluka kutya okwa li pe na efimbo limwe ova Ovafilisiti pefimbo laSamuel, pefimbo lomupristeli Eli, eshi Samuel ta putuka, Ovapriste, ova, Ovafilisti va ponokela Ovaisrael, ndee tave i denge, olwoodi tali i mo, ovana vomupristeli Eli ta, ta fya aveshe ve li vavali, oshikefa shehangano lOmwene tashi wa nasho kova, kOvafilisti, opo, opo, osho onghundana oyo ye ka eta nefyo lomupristeli Eli. Maala eshi ngoo oshikefa osho sha ya ku, sha ya, sha ka tulwa motembeli yaKalunga kOvafilisti kwii, oshili Ovafilisti navo va shaala ve na, va ninga eyooloko pokati kaKalunga koshili niikalunga yavo yoipupulu. Ova, shaashi oshikefa ike manga ike oshikefa ike eshi sha kalela po oshipala shaKalunga, sha li, sha li omukalelipo woshipala shaKalunga, vo ove shi kufa, tava i nasho, ongedidiliko lefindano lavo no, nolefindano liikalunga yavo kombada ya, yova, yOvaisraeli noyaKalunga. kOvaisrael. Maala ashike va ka ya hwi oshikefa ovo vene ve shi alula va tya, Oshikefa eshi itatu dulu okukala nasho, shaashi eshi ngoo ve shi tula motembeli yoshikalunga shavo, anuwa odrakon, oshikalunga osho osho ike vene hashi nanwa sho ye shi nyongamena oshikefa, ndee tashi i denge po noho, ndee fiyo tashi tatuka. Ova mona kutya mboli Kalunga ou ina, ina, inatu mu finda kaya, okwa nyika oikondjila e uye mokati ketu, opo a teye po ouhamba wetu. Ye oshili tuu, apeshe apa ouhamba waKalunga tau i, ote u teya po omouhamba oiwana imwe, ote u teya po omouhamba, naapa eenghono daKalunga tadi i, otadi teya po eenghono dimwe. Apa ounene waKalunga tau i, oinima aishe otai monika kutya mboli ishona. Sho osho nee u wete hatu ulikilwa efimano olaKalunga mokombadambada. Hafye e na okulongela efimano, ndele edina laye, shaashi Kalunga omunene. Nopefimbo olo ta monika a fa a mwena, ndee apaani tave uya okupopya, ndee nokusheka, taa ti, Kalunga kavo oku li hano peni hano? Enyamukulo letu ololo, Kalunga ketu omeulu ngaho e li. Kalunga ketu omeulu ngaho e li, ashishe eshi a hala ote shi longo nee. Kalunga munene, oo ha ningi ashishe eshi a hala. Mbi ovelise imwe tai ti ka oKalunga oha wanifa ashishe eshi a hala meulu ndee nokombada yedu. Ndee ashishe eshi a hala Kalunga ote shi longo nee. Nokombada yaNamibia ashishe eshi a hala Kalunga ote shi longo. Ndee noko nomoAfrica ashishe eshi Kalunga a hala ote shi longo. Mounyuni ashishe eshi Kalunga a hala ote shi longo. Monghalamwenyo yange nomonghalamwenyo yoye, meukililo, Kalunga ota longo ashishe eshi a hala, ndee kape na sha osho tashi i moshipala. Kutya nouvela woye, kutya nou okukala kwoye ino hongwa, kutya okukala kwoye ino daleka, kutya noupyakadi ou wakorona, kape na sha osho tashi i moshipala, Kalunga a longa ashishe eshi a hala. Hano otwa etwa oshipala noshipala nounene waKalunga. Efimano olaKalunga. Omolwashike? Meshito laye alishe, efimano olaKalunga osho oshikalimo shetu osho. Ngaashi twe shi popya, efimano olaye omolwa ouwa waye. Hatu popi ohole yaye nefilonghenda laye noudiinini waye. Efimano olaKalunga meshito laye alishe, hatu po molwa ounene waye oo twa etelwa kovelise 2 fiyo 3. Ndee efimano olaKalunga meshito laye alishe, shaashi okwa yooloka kiikalunga aishe yomunyuni. Ovelise 4 fiyo 8 otai tu lombwele nawa kutya efimano olaKalunga, shaashi oye aeke Kalunga. Ye oye aeke Kalunga omunamwenyo. Ye oye aeke Kalunga mwene weshito alishe. Tala ovelise 4 otai ti, Iikalunga yavo oyo isiliveli noingoldo, o iikalunga yovapaani ve venya tave uya oku tu sheka, ve wete ve no, ve na, ve, ve wete tuhe na Kalunga, vo shaashi ove na iinima ihai kumwa nomake, hai monika nomesho, ya longwa noho keendunge davo nokounongo wavo, then they think vo ove na Kalunga ve tu dule. Maala, Kalunga ketu fye omeulu ngaho e li, ndoo ota longo ashishe eshi a hala. Niitya imwe, ashishe eshi tashi linyenge meshito itashi longwa kookalunga kavo, nande ve wete Kalunga ketu a mwena. Ashishe eshi tashi linyenge meshito, Kalunga oku shi li konima nokomesho, neke laye li na eenghono nokwooko kwaye kwa yeluka. Ashike a tuulikilwa naashishe osho tashi mu etele efimano, shaashi okwa yooloka kiikalunga younyuni ou. Iikalunga younyuni ongeipi hano? Eshi fye tu na Kalunga ketu ou e li ngaho meulu, ha longo ashishe eshi Ye mwene a hala, shaashi Ye oKalunga omunamwenyo, Ye omunaenghono adishe, Ye omunamapangelo aeshe, Ye omuunene. Aapaani ava taa tu pula ngaho, vo ove na iikalunga. Tala eshi iikalunga yavo tai fatulula. Yi dulike kuKalunga ketu. Simbolo shaashi yo kei shi Kalunga. Oshike? Shaashi oikalunga yavo oyo oisiliveli noingoldo. Oisiliveli noingoldo oinima ya shitwa kuKalunga. Yo navali eshi i li po nomukalo ou ya folomwa naashi ya fikamekwa, e, oitotwa yomake ovanhu. Isiliveli noshingoldo, iikalunga ei ve inekela, oye i li ishitwa yaKalunga ketu. Ndee ke li eke ishitwa yaKalunga ketu, eshi i li pomukalo ou eshi i li po ya folomwa noya fikamekwa, oitotwa yomake ovanhu ava va shitwa kuKalunga, navo ve na apa anyo ovo va shitwa kuKalunga ketu. Ongoshidjemo, kei na, kei na oeffect yasha, kei na eshi tai ti. Meshito nande omoiki. Shaashi shike? Omakanya oi na, yo ihai popi, nomesho yo a kwete, yo ihai mono ko. Oi na omatwi, ndee ihai udu ko. Oi kwete omayulu, ihai fimbula. Omaoko ayo ihaa kwatifa sha, omaulu ayo ihaa katukifa, mominino dayo ihamu di nande ondaka. Oya dengwa mo totally kuKalunga ketu. Maala didilika, ngeenge hatu popi dimbuluka kutya apa otext ei otai tu shingile, itai tu shingile ke koshinima shefimano laKalunga, otai tu shingile tu mone eyooloko kutya mounyuni eshi tu li mo omu na Kalunga oo e shi okwiinekelwa. Iinima aishe ikwao einya itei ku kwafa. Onda hala ndi ku fatulile kutya ngeenge hatu popi Kalunga apa, ino diladile ke ngoo nee vali iinima ei ya hongwa ndee tai hongwa pafano lomunhu nopafano loifitukuti noloinamwenyo, maala keshe ngee eshi to tula ounyuni wa tula posenda, wa tula ponhele yaKalunga, oshinima osho oshikalunga. Eshi wa tula posenda monghalamwenyo yoye oshikalunga. Sho osho u wete hatu ti otu li mounyuni nande tu na eengeleka, eengeleka da humbata oikalunga. Nande tu na Aakriste, Aakriste kave ikwetelele muKalunga ove ikwetelele kiikalunga. Kutya nee owa lombwele nge to ti edina longeleka yeni, oto dulu oku li ninga oshikalunga. Kutya nee owa popya omusamane woye, ndee to popi ehongo loye, ndee to popi oimaliwa yoye kombaanga, ndee to popi oposition yoye moshiwana, oto dulu oku i ninga oshikalunga. Ngeenge ove, ove omeenendja oto dulu okuninga uumenendja woshikalunga. Ndee to uya nokongeleka, oku ku na okupewa Kalunga efimano, ndee ou udite a ti ove u pewe efimano shaashi ove meenendja. Ile ove u pewe efimano shaashi ove wa longwa. Ile ove u pewe efimano shaashi ove mupelesidente woshilongo. Ile ove u pewe efimano shaashi ove omukulunhu wopolifi. Ile ove u pewe efimano shaashi ove kaana kohamba. Iinima aishe oto dulu oku i ninga ikalunga. Maala apa oto ulikilwa kutya Kalunga ketu omeulu ngaho e li, ndee Kalunga ketu omunene, omunamwenyo, omunaenghono, ashishe eshi a hala ote shi longo nei. Oikalunga yaava taa sheke ovanhu vaKalunga, vo taa pula Kalunga keni oku li peni hano? Iikalunga yavo oyo ngaho elela, shaashi yo kai na eshi hai dulu okuninga. Shotete oishitwa oya dja moishitwa, ndee tai longwa kovashitwa, onga oshidjemo nande i na omakanya ihai popi, hano itai dulu okuhanyena. Yo omesho oya kwete ihai mono ko, itai dulu okwaamena. Omatwi oi na, ndele ihai udu ko, nande ove i ilikane itai pwilikine. Oi kwete omayulu, ihai fimbula. Omaako oya kwete, ihaa kwatifa sha, ngoshidjemo itai dulu okuxupifa. Omaulu ayo ihaa katukifa, itai dulu okulineekelwa u i ifane ndee tai uya. Maala Ombiibeli otai ti, Kalunga ketu, Kalunga oye ekwafo linene li shi kulineekelwa mefimbo lomaudjuu, ile Kalunga kufye oye ekwafo li li popepi alushe noli shi kwiineekelwa mefimbo lomaudjuu, shaashi Kalunga ketu oku nomwenyo. Okwa yooloka kiikalunga. Iikalunga noyo yoludi olo, ovelise ohetatu otai ti nee, Ovatoti vayo otave uya okufaafana nayo, keshe tuu omulineekeli wayo. Ovatoti vayo otave uya okufaafana nayo, keshe tuu omulineekeli wayo. Oquick application apa oyei kutya, vakwetu otwa ulikilwa kutya ope na Kalunga. Kalunga omunamwenyo nomunaenghono adishe. Mo mounyuni omu na iikalunga. Ndee kei shi kwiinekelwa ope na Kalunga e shi kwiinekelwa. Nande hatu uya koshitaasho nale. Shaashi iikalunga ei, eshi naanaa ngaa i li ngaho, ovatoti vayo otave uya okufaafana nayo, keshe tuu omulineekeli wayo. Noitya imwe aatoti vayo otaa ka fya ohoni fiku limwe, shaashi iikalunga yavo otai ke va disappointinga. Oto dimbuluka ndishi ostori yaElia naaprofeti 450 vaBaal naaprofeti 400 vaAsher, kutya ope na ou ye li oye aeke a li po, a ama kuKalunga omunamwenyo nomunashili, Kalunga ou a shita eulu nedu, Kalunga kaIsrael, kaAbraham, kaIsak naJakob, Omwene weshito alishe, okwa li eke a kalelwa po komulumenhu umwe auke. Maala aalumenhu venya vai ve na iikalunga ya fika ve li va fika komafele e li iikalunga inya i ya kalelwa po kaanhu ya fika komafele 850. Opa ka kala eyooloko, ndee ovatoti vayo shili ova ka faafana nayo, shaashi ova ka fya ohoni. Ova li kukondja, ova li kwiingida. Ova li ku ifana, ova li ku nuka, ndee inape uya enyamukulo. Maala Elia okwa popya ashike ondjovo imwe aike, ta ifana edina laKalunga kaye, ndee Kalunga te lilongele efimano. Ame ohandi ku lombwele kutya ino ninga etumakano eshi u li mounyuni omu we liyandja kuJesus. Ino ninga etumakano eshi u li mounyuni omu wa itavela Evangeli, shaashi Evangeli olo eike itali ke ku fifa ohoni. Oinima aishe otai ka fifa ovanhu ohoni. Ovanhu ava va kala nande omeengeleka, vo otava wilike omaongalo, ve ikwetelele kiinima yopanhu nokomahongo opanhu, nande opefimbo eike locoronavirus, oinima yavo oya challenge, maala Evangeli longhenda yOmwene wetu Jesus Kristus, louhamba waKalunga, Evangeli eli laKalunga inali challengwa, lo itali ka challengwa noho. Ongoshiti fiyo onena eli, oli li efindani, ola pita ko efindani, otali kala mounyuni omu li li efindani, notali ka ya efindani, naaveshe ava ve li inekela otava ka kala ovafindani. Mudo opo natu dje po. Ongeenge osho nee shi li ngaho, ovanhu vaKalunga, nande hatu shi lombwelwa nale ile nande osho nale tu li, twe lineekela nale Kalunga, ohatu tuwa vali omukumo koteksti ei tu lineekele Kalunga unene. Nda djuulukwa oteksti ei i papudule, ano i livaivinge vali, i livaivinge mufye elineekelo la wedelwa kelineekelo, okulineekela Kalunga. Ovelise 9. Mavinda konongo nengho otai ti, Mounyuni nee una tu na mu na nee nande mu na ikalunga, mo omu na Kalunga omunamwenyo, mo otamu piti omaudjuu, oo tae ka eta novapaani tave uya kufye ndee taa sheke, taa ti, Kalunga keni oku li peni hano? Fye hatu va nyamukula, Kalunga ketu omeulu ngaho e li, ashishe eshi a hala ote shi longo nee, shaashi oha wanifa ashishe eshi a hala, meulu nokombada yedu. Mounyuni noomo, fye otwa ifanwa ashike vakwetu tu lineekele Kalunga. Elineekelo letu lokulineekela Kalunga nali wedelwe kelineekelo vali. Weda ko elineekelo okulineekela Kalunga. Okukanyatela unene muKalunga nomutima woye aushe, nomwenyo woye aushe, nomadiladilo oye aeshe, neemhangela doye adishe. Ndee oinima ei nande otai nyonauka ove owa tala kuKalunga, ngaashi David ta ti alushe. Ame ohandi kwatele Omwene koshipala shange, shaashi oku li kolulyo lange, ame itandi tengauka. Onghee ngoo pamwe nandi leshe episalomo olo divadiva, episalomo olo 16, tali ti, David ta popi elineekela Kalunga, nota, nota hepulula elineekelo laye muKalunga mefimbo lomoudjuu ta ti, Kalunga, amene nge, osheshi kwoove oko handi kongo ehondamo. Onda tya kuKalunga, Oove Omwene wange, osheshi nghi na nande ouwa umwe uhe fi Ove, nokovayapuki vomoshilongo ohandi ti ovo tuu ovayapuki. Ohokwe yange aishe omuvo i li. Ava ve likongela Kalunga e lili, ove nomayehamo mahapu, oikunwayambo yavo yohonde itandi ke i yandja nande. Omadina avo itandi a pitifa mo momilungu dange, Omwene oye oshitukulwa shefyuululo lange noshoneka yange, Ove ho diinini noshihoololifo shange, oshihoololifo sha hoololelwa nge, oshitukulwa medu liwa, efyuululo lange ola wapalela nge unene. Ame inandi hala okuudifa epsalom eli, onda hala ashike okuya kovelise imwe aike. Ovelise ohetatu tai ti, Alushe ohandi kwatele Omwene koshipala shange. Eshi Ye e li kolulyo lange ihandi tengauka. Onghee to omutima wange u nehafo, nomwenyo wange otau nyakukwa, nolutu lange otali tulumukwa mombili. Shaashi okwa tula Kalunga komesho yaye. Oinima otai nyonauka, everything is falling apart, ashike oku likwetelele muKalunga. Onghee neifano kufye tu lineekele Kalunga. Velise oyo otai ti, Israel ove! Noitya imwe, nye ovanhu vaKalunga, lineekeleni Omwene, osheshi Oye ekwafo loye noshikelelifo shoye. Eumbo laAron nye, lineekeleni Omwene, Oye ekwafo leni noshikelelifo sheni. Ava hamu tila Omwene, lineekeleni Omwene, Oye ekwafo leni noshikelelifo sheni. Eevelise odo di li nhatu, oshipalanyole ngeno ovelise 9, tai ti ovanhu vaKalunga nave lineekele Omwene. Vo ovanhu vaKalunga tava kala meekategoli mbali, ovaneumbo laAron naava hava tila Omwene. Ovaneumbo vaAron ova kalela po ovafita vomeongalo, ava tamu wilike vakweni monghalamwenyo nomondjila yeitavelo. Lineekeleni Omwene, shaashi Oye ekwafo leni noshikelelifo sheni. Oto dulu okukala omufitaongalo, oto dulu okukala omuwiliki wofikola yOsondaxa, oto dulu okukala omuwiliki woomeme, ile omuwiliki wootate, ile omuwiliki wovanyasha, ile to wilike ngoo oilonga yaKalunga momukalo umwe ile omukwao. Ndele omashongo otaa dulu oku ku dilila keembinga adishe. Oto lombwelwa kovelise, Ovaneumbo laAron nye, lineekeleni Omwene, osheshi Oye ekwafo leni noshikelelifo sheni. Ovaitaveli atushe, movelise 11, mwa kwatelwa ovelise ovelise 7, oyo tai ti, Israel ove, lineekela Omwene, Oye ekwafo loye noshikelelifo shoye. Velise 11, Ava hamu tila Omwene, lineekeleni Omwene, Oye ekwafo leni noshikelelifo sheni. Noitya imwe ovanhu vaKalunga amushe keembinga apa, onhele yeni yeholameno oKalunga aike. Inamu ninga etumakano eshi mu li puKalunga kale. Eshi, eshi mwa hoolola okukala puKalunga omwa hoolola ombinga imwe. Ngaashi, ngaashi David ta ti oye oshitukulwa shange shefyuululo lange no, oshi, oshitukulwa sha hoololelwa nge medu liwa. Kalunga oye aike ashishe shetu. Kamu na sha alishe. Shaashi oinima aishe, nande oi kale iwa shi fike peni, oinima aishe mounyuni omu i na exulilo. Oinima aishe mounyuni omu oya yelekwa, ndele kei shi okulineekelwa. Onga oshidjemo, otai, ngeenge otwe i lineekele otai ningi ikalunga. Ndele aatoti voikalunga aveshe kumwe otava ka faafana nayo, noitya imwe otave ke tai ke va fifa ohoni. Iikalunga oya fifa nale vahapu ohoni, naashi ashike hatu popi ngaha, aanhu ava va kala noku tu lombwela uusitika ava nuukende vomeya nuulapi va tilyana noomen of God kwa li va tangwa unene, navo ova fifwa ohoni paife. Asheishe aanhu ovo va ika isimbolo kutya ova tulwa ponhele yaKalunga, olo ike etumakano olo. Onga oshidjemo otaa fifa ohoni. Maala ngeenge otwa kufa evangeli eli louhamba waKalunga, longhenda yOmwene wetu Jesus, lexupifo leemwenyo, evangeli eli itali ku fifa ohoni. Oku li udifa, ndi wole omuyapostoli Paulus ta ti, Ame ihandi li fi ohoni, shaashi olo eenghono daKalunga okuxupifa keshe tou ta itavele. Hano eifano kufye ovanhu vaKalunga va kale ve lineekela Kalunga alushe. Ve mu lineekela, shaashi Oye ekwafo letu noshikelelifo, niitya imwe, Oye exupifo letu, nomuye omo mu nexupifo letu. Komawii aeshe nokiiponga aishe, eameno nexupifo oli li ashike muKalunga. Ye ote tu xupifa tuu shili. Hano omolwashike tu na oku mu lineekela? Omolwomaudaneko aye. Omaudaneko aye otaa ti ngahelipi? Ovelise oyo 12 otai ti, Omwene okwe shi tu dimbulukila, ote uya okupunika, ota punike eumbo laIsrael, ta punike eumbo laAron, ote ya a punika ava hava tila Omwene, ovaxupi novali. Noitya imwe, muye omu nenangeko noupuna. Natu mu lineekele, natu mu itavele, natu mu kalele, shaashi muye omu neteelelo, muye omu nexupifo, muye omu na enangeko noupuna, shaashi ote uya okunangeka noupuna. Noitya imwe, ote, ote ka etelela exupifo, ote ka etelela exupifo lomwenyo. Ndele eshi e ku etela exupifo lemwenyo, te ku diinine noho, mwa kwatelwa noku ku pa ediminepo lomatimba. Maala nokexuulilo ngoo lomafimbo, ote uya oku tu mangulula momaupyakadi etu aeshe. Osho taku ti ote uya a punike, ote uya okupunika. Ote uya e tu punike, ote uya oku, ote, ote ya oku tu punika, ote ya a punike eumbo laIsrael, ota punike eumbo laAron, ote ya a punike ava hava tila Omwene, ovaxupi novali. Oshinima eshi oto shi talele ngaha kutya efimbo alishe Kalunga okwe lilongekida okukwafa ovanhu vaye momafimbo aa tu li paife. Ndele natonga noitya imwe, ote ku etele alushe enangeko noupuna. Hano ote ku etele alushe eshi wa pumbwa. Apa wa pumbwa eameno, ote ku etele eameno. Apa u li moshiponga, ote ku etele eameno. Apa we, we, u li moudjuu, ote ku etele ekwafo. Apa u li moluhodi, ote ku etele enangeko, ote ku etele ehekeleko. Apa wa nyika oluhodi, ote ku etele ombili. Momafimbo eke aa tu li paife. Maala nande ongaho, ultimately, otwa teelela efimbo lenangeko noupuna olo la wana la pwa moinima aishe. Eshi te uya e tu etele exupifo la wana la pwa, opo tapa kala pe na oluhodi. Hano twa xupifwa mo, inatu xupifwa ashike mo, mondjabi youlunde. Ndee hatu xupifwa keenghono doulunde, eshi hatu kala twa xupifwa nomo, twa xupifwa mo nomonghalo youkalipo woulunde. Enangeko noupuna twa teelela oinima aishe oyo. Maala manga nee tu li opo, eshi nee twa yuka nee pexulilo, Otwa etwa yo oshipala noshipala naasho hatu ifana hatu ti eameno. Eshi nee tu li monghalamwenyo, shaashi Kalunga oye a shita oinima aishe, Ye oye Omwene waaveshe, Ye oye nee Omwene wefimano alishe meshito laye alishe, monghalamwenyo ohatu ulikilwa yo eshi tu lile mo kutya ovelise oyo 16 otai lesha tai ti, Eulu olo olOmwene, ndele edu okwe li pa ovana vovanhu. Ovafi naaveshe ava i melimweneneno ihava tange Omwene, ndele fye otwa hala okutanga Omwene okudja apa fiyo alushe. Halleluya! Otashi tu lombwele shike osho? To hange nee omunhu umwe ta kufa ovelise ei ta ti, A, inatu pumbwa okusa, ngaashi ku na ovelise imwe tai ti, Itandi fi, ohandi kala nomwenyo opo ndi hepaulule ounene wOmwene. Ye umwe ota ti ko ta ti po ta, ndi, ndi hepaulule oilonga yOmwene. Ye umwe ota ti po ta longifa ovelise oyo ta ti, Ye nee okwa ti itatu fi, ohatu kala nomwenyo opo tu hepaulule oilonga yOmwene. Ta ti, Alleluya, ame itandi fi. Maala Ombibeli inai tya itatu fi. Novelise yo tai ti ovafi naaveshe ava i melimweneneno ihava tange Omwene, ndele fye otwa hala okutanga Omwene okudja apa fiyo alushe. Otashi ti ngahelipi osho? Otashi ti manga tu nomwenyo, shaashi okufya otu na ngoo nee okufya, omanga tu nomwenyo otu nene komwenyo oshinima shimwe ashike. Elalakano letu monghalamwenyo oleli okufimaneka nokufimanekifa Kalunga. Okulongela nokulongelifa Kalunga. Otu hole nokuholifa Kalunga. Oyo onghalamwenyo yetu i lile po Kalunga, onghee nee oye twa pumbwa okukalela monghalamwenyo yetu. Katu na umwe twa pumbwa okukalela, katu na shimwe twa pumbwa okukalela. As long as tu na omwenyo, otu na omwenyo opo tu tange Omwene okudja apa fiyo alushe. Itashi ti itatu fi, maala efimbo omanga tu nomwenyo, otu nomwenyo opo Kalunga a fimanekwe noku fimanekifwe meenghalamwenyo detu, a fimanekwe noku fimanekifwe kufye. Ongoshidjemo, olo elalakano letu lakula monghalamwenyo, ilo that is the purpose of our life. Sho osho hatu lombwelwa apa ko ko text ei, keevelise daxuuninwa, kutya as long as we live, We live to the Lord and we live for the Lord. Ano eshi tu nomwenyo, otuli, otunine, otulile nomwenyo Kalunga, fye tu kalele noho Kalunga, fye tu longele Kalunga, fye tu fimaneke notu fimanekife Kalunga. Natu ilikane. Ohatu ku pandula Tate, ohatu ku hambele Omwene Jesus, ohatu ku tumbaleke Mhepo Muyapuki, Omhepo yaKalunga. Moukwatatu woye otwe ku fimaneka, shaashi Ove Kalunga fye ovanhu, Oove Omushiti fye ovashitwa. Twe ku pandulila eendjovo doye. Ndele owa udaneka kutya ondjovo yoye tai di mokanya koye itai alukile kwoove oshimha, otai longo ashishe osho Ove we i tumina. Ohatu djuulukwa efimbo eli kutya eendjovo doye eshi nee da yuka kufye ovanhu voye, pitika di longe osho Ove we di tumina. Owa tuma ondjovo yoye i na omwenyo, yo oi na eenghono, i na eememo i dule eongamukonda leememo keembinga mbali. Ndele owe i tuma i yandje omwenyo apa pe na efyo, yo i dalulule, yo i shitulule, yo i tungulule, yo i tu pukule nokuulikila ovanhu voye ondjila i ve nokweenda nayo. Natu filwe onghenda kwoove, Tate, opo ondjovo yoye i longe osho we i tumina meenghalamwenyo detu, momitima nomomadiladilo etu. Ovo inava dalululwa filu onghenda va dalululwe, vo va dule okwiitavela Omwene Jesus, va dule okwiitavela Evangeli, ve lidilulule, ndele tave liyandje shili kuKalunga. Ovo va xupifwa tu ilikaneni osho efilonghenda loye la hovela meenghalamwenyo detu nomokati ketu, li twikile noshilonga osho sheshitululo. Ndaishe yo hatu i indile, ngeenge tai ningwa hatu ti Omwene, fye hafye to longele efimano, Hafye, ndelenee edina loye mwene. Ngeenge to tu shitula, ngeenge to dalulula ovanhu, ndele to va kwafa va mone ouwa waJesus, va itavele Omwene Jesus, ve lidilulule, kutya nee okupitila komaudifo aa hatu udifa nomahongo aa hatu hongo, hafye to longele efimano, ndele efimano otali uya kwoove. Ngeenge to tu shitulula, ndee to tu tungulula, ndee hatu kala onghalamwenyo i li mondjila ngaashi i na okukala. Hafye to longele efimano. Efimano itali uya kongeleka, lo itali i komunhu, efimano otali uya kwoove. Nande oshili ouwa otau uya kovanhu voye. Ngeenge to ningile ovanhu voye ouwa, efimano oloye. Onghee nee shaashi efimano oloye, uda omaindilo nomailikano etu, Tate, medina lOmwene nOmukulili wetu Jesus Kristus. Nopefimbo eli hatu ti, Enangeko noupuna loye Kalunga, Omunaenghono adishe, ohole yoye Tate, onghenda yOmwene wetu Jesus, eendafano noukumwe wOmhepo Iyapuki, u kale pamwe nafye nou kale pamwe neongalo naakwaneongalo aveshe keembinga neembinga nokeenhele neenhele, medina lOmwene nOmukulili wetu Jesus Kristus. Amen.